Шупашкар хула канашӗн депутачӗ суд умне тӑрӗ. Олег Ялугина налук тӳлеменшӗн айӑплаҫҫӗ. Следовательсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Олег Ялугин ҫулталӑк ытла налук тӳлемен. Пысӑк предприяти директорӗ пулнӑ май 9 миллион ытла тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Ҫавӑн пекех налук ытларах тӳленӗ текен суя хутсем тӑратса 2 миллион ытла тенкӗ каялла тавӑрса пама ыйтнӑ. Уголовлӑ ӗҫпе килӗшӳллӗн 60 ытла свидетеле ыйтса пӗлнӗ. Чӑваш Енри Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑх умӗнчи тӑкаксен пӗр пайне саплаштарас тӗллевпе Олег Ялугинӑн Land Rover машинине арестленӗ.